Allez, on est parti pour des mixés de tomates, basilic, vinaigrette. Ah, je te montre comment on fait ça. 1 kg de tomates pour 12 mixés. On mixe. On ajoute un peu de poivre, un peu de sel, 100 g de texture Knorr gélifiant. Tu mets ça en cellule. Avec des moulons ronds, ce serait beaucoup plus joli. Moi, j'ai pas de moulons.